Magnano mbola tsara atsika jiaby an'ity andra matsagna ity. Bonjour, bonjour, bonjour tout le monde. Salut, salut, salut nareo. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Quiz ho an'ny ray aman-dreny zokiolona sojabe. Ikoragna raha vitsivitsy le atsika matsagna ty. Fotony mety gaga nareo hoe aia marô avany aby regny. Zay tsy magnary anareo bako zay tsisy andran'izay magnadigna anareo. Tsy possible. Misy raha tsara zay magnambara, misy raha ratsy zay magnambara, ary misy raha tsy manjary zay magnambara. Ke misy raha vitsivitsy okorangesitsika matsagna ty. Fotony afa be tapikandrigny zegny na hoe be amy felambity zegny sady marary ny mamegnatra raha ataon'ty fanjakagna ty. Ro nefa tsy fanjakagna, bako ro fa tsy mpitondra, fa ro fa criminel. Azonareo, ro criminel. Rango amle filoha jusqu'à amle filohan'ny fokontany. Za teto fa mivola, même planton-ndreo, chauffeur-ndreo, cuisinier-ndreo, cuisinière-ndreo, jardinier-ndreo, diable ce sont des criminels. Mialatsiny tompoko. Allo fognosigny ndraiky mandeha jiaby karaha firirin'ny dadiny pela. Na misy pilipily na tsisy pilipily fognosigny araiky fo. « 16 mars 2009, 16 mars 2025, folo tsao tambotogno Rajoelina nanaovanao ny herisetra, nagnanaovanao volagna vandy, namoretanao, nagnadsoanao, sy ny mpiaradia taminao ny fahignan'ny vahoaka tamin'izany andro zany. Izy koa tsy aiky via folo tsao tampotogno zay fa nananambinato amin'ny fotoagna atsika zo io. Izy koa izy tsy aiky lehilahy copine fa intelo ny efatra niova. Fa Rajoelina sy ny TGV-any tsisy raha niova. Lombolombony somila azafady ho antimahory. Folo tsao tampotogno zalahy tsisy raha mba nanjary nataonao. TGV. Folo tsao tampotogno. 16 mars 2009, 16 mars 2025. Ino slogan nandesinao tamin'izegny le hoe fagnovagna. Tsisy raha niova Rajoelina. Tsisy raha niova ry TGV. Mivoleza anareo. Anareo bado, anareo tsisy raha anareo kapotry draba miala. Fa anareo zany volana ke hoe anareo mambahoaka tian'ny vahoaka. Aleon'ny vahoaka lavitra maneligny margôzy na maneligny 150 000, tsy haiko 158 maladie. Tsy karaha ndizanareo mavandy rango anareo teraka jusqu'à anareo kiama. Marigny ane nagnaboaka ny marigny baka ngara olodiny. Misy izy ny taranaka ny efa mpangaro posy. TGV ne taranaka ny mpandainga ary taranaka ny mpamon'olo. Alô ny marigny TGV ambaranareo. Za fa ela ny volagna reto TGV maparatry ako ny noharahara-ndreo reto. Ro io lambodi tsy tia raha manjary. Mandrobaka ny raha fa tsara, zegny raha hain'ny TGV, lambodi. Ino raha misy? Raha misy sady tsy manara-penitra no tsy mandroso ary tsy mamirapiratra. Tsisy
io boka slogan ro fagnovagna manara-penitra mandroso zio ro mamirapiratra tsisy raha mamirapiratra ro mavandy fo misy volagna zay aminay avaratra agny fory koa zatra mangety sarotry mihogno zegny fitondrana ty sarotro amindreo hagnogno raha io baka mba hoe saslengo izy ny jeune européen anareo nefa mantsigny mialaza la le monde entier fa hempaka ndre mitandregna anareo ndre mizaha anareo vahoaka fa mangigny amy raha ataonareo ino ma raha tsy alanareo io corrompu anareo numéro 1 mangalatra anareo numéro 1 tsisy raha mba hoe nama numéro 10 anareo ka hoe poste 10 tsisy non à la queue lulu rien qu'à la queue lulu resiko koragna momba ny tany za tsy fagnano lalagna momba ny tany fa quand même kosa za tsy abadoinareo ary vahoaka kazabadoigna tsy isaka zegny ny mivolagna aminareo ka hoe masiny teny non ahodinareo lalagna fananantany isaka nareo fo marandraigny ndray nareo tsy hainiky magnadoso moty wala tsy hainiky mamboy afa ahodinareo fananantany lalagna zegny ataonareo amin'ny atiavanareo izy parce que baka nareo hangalatra tanin'olo hangala rahan'olo ny raha misy zany moaly baka nitandregny zandry tamidondresaka mialatsiny aminao zandry zany noho nagnarana anao lafatra président G7 zay tsy haiko G7 nino ro aminay amin'ny province baka zay tsy mila bako zay tsy tia hoe ino ma G7 anareo ao fonay G7 zay amin'ny capitale io fa zay amin'ny province aty zay tsy mila G7 ingay lafatra président G7 ny volagna fa magnano kosa le mpitondra fanjakana magnano nino baboazedy nino raha nataony mpitondra fanjakana anao Andriamatoa lafatra monsieur lafatra président G7 anao ny moaly ny volagna za tsy olo notrikafo fa koa volagna ny président notrikafo mbako manana ary marigny volagna anazy ndrenao koa nandiniky monsieur lafatra président G7 ijona manafy baka amy BIMTTI ny tagnilanao teo ne nagnazava de A à Z regny olo legna mazava fagnazavany raha igny fa anao tellement non agny amy tsizy mihitsy ny koragnesinao frère mialatsiny aminao frère za tamy placenao monsieur lafatra zany démissionne G7 io boka problème ndreo natsangagna G8 zéro miss G7 quoi club de G48 plutôt azafady G48 club 48 raha tiako volagny zo koa ro misy G7 tsy hainao koa ino asan'ny G7 ty minono ro anao maregny ro mitsangagna zegny hoe raha andinono fo tsisy ta le misolelaka baka ro fa tsisy place andisolo lahindreo amin'ny nono koa ro maregny volagnanao Olivia raha tsy logique forcenao lo atao mare ho maximum monsieur lafatra zany za reportage ngay Michelin entre parenthèses rasoir maka monsieur le gouverneur Antananarivo
firy tao anao gouverneur capitale andesinao mba mbara za tongona aminaka bo aminaka kony amagasy za mba firy kilometre Antananarivo lalagna namboarinao gouverneur Antananarivo ke vita aboa droit-né zone vahoaka malagasy même zay tsy mipetraka Antananarivo mahay hoe capitale intsika jiaby aboa zay fa anareo mandeha magnano raha agnatin'ny lohanareo aligny mandry anareo sakolo président ministre tralala marandraigna anareo sady tsy magnadoso motony tsy mamboy bon hop etatsika agnamboatra raha karaha zay miala anareo zay manatao hoe fitondragna tampoko za koa nitandregninga Gérard mialatsiny aminao zandrolahy secrétaire général ny fiadidina fanamboara fagnatsaragna ny tanàna hita mihitsy anao hoe misy lelaka tia hazo place ministre nga Gérard zay volaniko zay secrétaire général ny fiadidina ny fanajariana ny tany hita mihitsy anao misolelaka nga azafady frère nareo jiaby mira sady misolelaka nominolo maro neny talohanareo teo nitondra tsara nandroboka fananam-bahoaka maro ny talohanareo teo nianatra nahay raha nitondra tsara nandrava fananam-bahoaka tsy tokony anareo topo tanàna Antananarivo vahiny fa zay koty ndraiky zay tsy magnadigna tantara tamiro nagnamboatra cité Ampefloa io Ampefloa jiaby mazo amin'ny Carlington mazo lycée Ampefloa ministère ny intérieur jiaby igny teo ne tanimbary be tsy mitafatra talohany regny fa nino le mpitondra na hainy koragna na hainy fandamigny na hainy fanakalohevitra ary ny fagneky tao vahoaka fa reo tsy nampiasa force reo tsy nampiasa mokondoa ary reo tsy nagnano hoe zay ny etoka zay magnano zay raha ataonay non aza ndesigny karaha zay zalahy Madagasikara antsika jiaby tsara zao tsika jiaby mirehareha ratsy zao tsika jiaby voabaraka salut Zandro Dona fa aza atao forcé raha koa tsy mety ay anareo navy teo signature droit de l'homme fa nisy nanino tsy amenareo droit de l'homme asevahajany le vahoaka tsara nisy olona legny fampandrosoana tsara nisy olo tsy tia raha tsara fa ataovam-pagnajagna mamorogna zava président Ratsiraka personne izy nagnano université laissé province izy tsy nandrava tanànan'olo izy tsy nangala tanimbarin'olo ary izy tsy nidrika agnaty lakoron'olo midadasiky Madagasikara malalaka tany mpanjakana fa magnino izy nandeha nagnano izy agny Ambohitsaina nagnino izy nandeha nagnano agny Abarikadimy agny nagnino izy nandeha nagnano université Majunga agny Amborondrono agny fa io tsy nandroboka tanànany la ville namoro parce que jiry misy heny hoe vahoaka reto tsy niananareo ndivolana lalagna neka fananantany efa niova fampandrosoagna karaha ty mandroso nino ro olo reo fa nivolagna taminareo matoa reo nanangagna tragno teo nisy ne raha atao hoe commune ary misy raha atao hoe fokotany
ary ro olo jiaby navorona taminareo tary igny. Monsieur le secrétaire général ny tiako fagnadadignany tany tiako nino, monsieur Ragova ny Tananarivo, mitondra taratasy mazava ro teo nareo niodikody. Ndra raha volagninareo tsy hainareo parce que nazava noir sur blanc caché rouge taratasy nandesindreo. Dikan'izay ara-panjakagna. Ino raha nataondreo? Ka ty nefa niova ty tsy miexiste, izy nanao anty. Président Fokotany, aiza le président? Reo nahita président Fokotany fa tsy sakindreo nivolagniny parce que olondreo eo reo niodikodigny rasoary maka ny Gérard baka amin'ny fanajariagnany tany. Wow, asanareo koa tsy hainareo tarita lalagnanareo modia, tsy possible président managna taratasy mazava le vahoaka. Allo tsika mamorogna. Tamy Ravaly managna nagnano akôry, nagnano iodig, nagnano tsy haiko nino Antananarivo ony, itsy nandroboka tanin'olo. Fa nareo isaka gn'andraza la fa nagnambahoaka alainareo, ravenareo, robatinareo, ziska mbiagna moajerinareo mbo mipetraka amy kabesonareo. Ziska mbiagna. Mariny volagnanao Zandry Asimo, fierté nareo mitifitry mamono vahoaka mandratra vahoaka. Zay boka raha nataonareo depuis 2009 mandraky niany amare koa kiama amizay fampitsara. Fierté nareo le fampororogna vahoaka, mitondra zandaro, mitondra basy, mitondra fusil. Tsisy tsy arme de guerre andesigny koa fa idrotra amy Fokotany na idrotra amy commune. Non. Oh, nde Afghanistan fa tsy magnano karaha zay. Malalaka ny vato igny be place maramila ay vato igny. Na inareo tsy mamoro? Fa taratasy fa nameny Fokotany, fa nameny Fraisina, fa nameny commune vahoaka hoe manangana io nareo, mety manangana io fa nareo mamoro fa taratasy tsisy. Il faut arrêter les gars. Zay boka raha misy amy province. Ino problème ny amy province? Anao mandeha magnano taratasinao amy domaine, lova io tamy dadilahinao, ataotsika exemple azafady miala tsiny miala fondo, manongona agnaranan'olo za agnano exemple. Ny lovainao tamy dadinao zay agnaran'ny dadinao Pénélope. Anao igny edy losa amy domaine, agnaova raha ty aminaka za Maximus. Za nandova raha ty tamy dadiko agnaran'ny Pénélope, izy ty taratasinany tany aminaka. Ino raha misy? Tsy hainao baka Tanimboany Rakoto, Rabe, Rasoa, Randria baka Tananarivo any mitondra taratasy baka amy domaine Tananarivo fa hoe miala nareo fa za misy taratasin'ny tany eto. Nefa raha tamy dadinao Pénélope, anao Maximus igny io donne occasion. Fa i Rakoto tsy haiko Rabe, tsy haiko Randria baka agny mitondra izy taratasy baka Tananarivo agny, io fa izy misy tany Ambaribe, dadilahinao matao sa dadinao? Ino amizay agnarany? Kolikoly. Zany efa nivolagna eto. Koa misy kolikoly numéro 2-3 domaine ny Madagasikara. Voalohany tribunal, fitsaragna kolikoly numéro 1. Na paky io na fitsaragna normal. Zegny raha misy. Mampalahelo. Tegna mampalahelo Magnino anareo fanjakana magnantoetraigny karaha zegny? Normal amizay atsika province, tanànatsika, tanindrazantsika, tany lovaintsika. Io fo raha regninao baka Tananarivo, taratasy baka Tananarivo. Taratasy baka Tananarivo. Tananarivo ty manino Jerusalema sa Nazareth Ambarazay baka. Madagasikara si province, capitale araiky vo. Fa zay akasabadoigna.
asabadoigna le vahoaka e zegny aviany mangataka décentralisation fédérale apitraha parce que zay hempaka tofoko anareo fitiavategna anareo ty G7 tsy haiko G7 ty anareo ve tsy mba finaritra hoe kapitalytsika nino kapitaly nino kapitaly zay côté potehinareo zegny kapitaly te potehina zay province mialatsika aminao zandry lafatra nanao président G7 tsy haiko nanao président G48 tsy zegny soa fianatra ozy izy fiteny mahaiza mangalataka elielitsika la France elielitsika Suisse zahavaro karakora ataondreo misipatry département ndreo karakora ataondreo magnapetraka décentralisation ndreo isaka département misy budget fa tsy a Paris zaraiky mitana raha jiaby wala tsy a Genève zaraiky mitana raha jiaby zegny mahavy zay isan'andro mivola apitraha fédéral fa zay hempaka anao zao mandehana amin'ny province koatsy rakotra be ao raha soa ndraiky randria vady tompony tany amorondava tompony tany ambario be tompony tany aia abimape zegny fo raha regninao taratasy baka Taninarivo taratasy baka Taninarivo mais non il faut arrêter ben oui 7 février 2009 G7 io fikambanany criminel allo mbarany marina ino geste nataonareo tamin'ny fianakaviagnandreo maty nivonenareo 7 février 2009 soi-disant ananareo association G7 mon œil tient fatin'olo tsy hita ndraiky niany avy am'le volandrazana atsika hoe very faty le olo no ny etraketraka anareo aboko anareo vola zay G7 za tegna mialatsika aminao zandry président G7 nao ty zandry lafatra aza rebirebegna zay nino raha mba hitanao nitranga en tant que anao lafatra président G7 niariny keny antraika tamin'ny vahoaka rango anareo navy teo folo tsy tampotaogno volaniko potenareo économie potenareo social potenareo éducation anao boko mivolagna hoe misy tsara ataon'ny fitondragna ty mon œil zafady aminao zandry lafatra mamalianao koa tia maly droanao za miombokevitry amy Zokla Hervé mpanano gazety ny kolo igny ndraiky rahalako Elio tsy haiko azao fagnaranany président ny otrikafo igny tegna miombokevitry fa anareo TGV reto orange tsy haiko mandarine tsy haiko voangisety anareo tortue nanonga vato zegny tapadalaka lea ny sisa azo ataonareo de magnampirety vahoaka magnambany vahoaka menace vahoaka mibasy zegny raha hainareo ry sasany baka niany mboa général retraite adignany fa misy général retraite bebe nazy ao zokizokiny lavitra tsy magnano jiry karazy non ry sasany reto zay général retraite namiagna placé le président Sénat mivolagna izy fa izy le plus général du monde mon œil mialatsigna aminao général bomba parce que anao koa fa tsy agnajategna anao zay vahoaka tsy magnaja anao olo magnaja tegna jene tsisy raha pare ino naviandreo tety andeha hagnano 4 voix laky ny arivo parce que
le 24 avril handeha hagnano someny COI tsaka atao Tambaribe tsy nefa za fa volana taminareo teto io tsy possible ivitany io amin'ny Ambaribe eto akory tsy nanonga Tananarivo za koa mbola zanaka Ambaribe za fina Ambaribe zalahy za tsy mivolagna za Masimbava fa raha koa volagno zalahy raha nivoko nilatsaka amin'ny tany volagna fa maresaka tany itrehany volagna ny Zokibe igny nondro amizay ty reo ty sehoseho ty hoita anta misy vahoaka mipetraka mila ravagna mila rabegna non mitsangana nareo vahoaka aza ikegna ary mitsangana ziska farany mamorogna mpitondra jiaby mitondra toany lamorogno tsy nandrava o la tsy nandrobaka zay boka mahabady ro sady tsy mianatra tsy mahay raha tsy mamorogno lambody mandrobaka rahan'olo zay raha heno lambody singulier ikasy toka ipasy côté jiaby karaha io magaga sao anareo ministère ny gouvernement misy tsy haiko membre firy anareo ao misy ministère firy anareo isaka ministère misy ny atao hoe service de communication misy ny secrétaire ny serasera ino asandreo ro tompony andraikitry ny serasera reny tsy alefanareo magneraka ny Madagasikara magna sensibilisation magnazava lalàgna andeha ataonareo momba ny tany alfasa ro fanazavaina tamin'ny télévision ne zany tamin'ny RNM zay tsy mijery RNM fa zay empaka vandy amin'ny RNM o ko nisy télévision radio farany montraka ny robatinareo RNM TVM vandy feno zay tsy mila mijotsoa sur terrain avy amin'ny agnaty ala ty fa tsy anareo mitorony le pouce et sus le pouce lera nitaitra amizay nareo fo marandraigny eto tsy maintsy vakigna fa amboarigny ary le grave ty ataondreo fangalagna fataka magnena koa baka hoe projet présidentiel tampoka izy regninao bakao izy koa lakorony G8 G48 izy koa lakorony G7 izy koa lakorony fulany koa tsy ministre député koa tsy député repiso lelaka projet présidentiel agnarany bakao avadia koa daragora fa losim-balagna dara Maurice fa tsisy ataova patso be koa fa zay ka zavandesana koa boka Ambario be koa projet présidentiel Ambario be zay efa niragna New York zay efa niragna New York fandravagna tany projet présidentiel fandrodagnana lakoron'olo projet présidentiel fandrobatagna tragnon'olo fandrobatagna lakoron'olo projet présidentiel io fora regninao rango marandraigny 1er janvier jusqu'à 31 décembre minuit Ambario be fandravagna tany projet présidentiel non mivoleza nareo ndraiky vandinareo mivoleza atsika vahoaka mivolaniko sanandra mitsangana io tsy mila leader zegny atsika vahoaka magnanaova raha karaha zay nambarako anareo tetony tamin'ny 23 mars 1982 zay etanosy be diogony tsisy telefony zay tsisy talkiwalki ninanino radio naraby amare amy district ary rendez-vous 11h45 amare pou fo marandraigny zavanao feno ibika ta district ambany Tambaribe to tsisy leader
message ny arabe fo nefa mal tsy mila me compliquer la vie, faut pas compliquer la vie oh. Atsika vokisindreo vandy bokotsika mangi sanatreny vava sanatreny koragna radiny lela bongo roambiny folo atsika fa ny angirindro olo rehetra tampondrazana atsika sanatreny vava saribaidy atsika mbola io de tsisy leader mbo hitsangana razana atsika ngany leader anareo razana atsika niady ane tsisy leader razana atsika nagnano légende ane tsisy leader fa ino firesakina le fitiavagna tanindrazana zay teto matetiky ny volagna ataova banderole ataova pancarte mijotso amy lalabe aza mandroboka raha andesa sifle andesa rakotry vilagny soto zay raha mety andesina ro jiaby andesa pour le moment tegna isorako ary isorane vahoaka ny atsimo tegna isorane vahoaka ny atsimo ndraiky vahoaka ny tamatazy nitandrigny ary naharigny ary nagnaraka raha nivolagnine hoe ataova pancarte mijotso amy lalabe fako moaly talohandreo nagnano fijotsoandreo tandalabe ta Morombe misy ro tagnatin'le tsy hoe pitariky fa misy ro hoe olo vitsivitsy nikaiky zany volagna Zokibe marigny koa fa ina volagninao ty hoe hanao ty filaharan-dalambe ty miresaka jirama ty nagnino ma volagno mafy koa era mahazo anay Morombe nagnino volagno laha nandalova ty cyclone tsy misy jiro fa 4 mois tsy misy ty rano mivalambala marariky boabiaby ny aja kiakandro ro nijotso amy lalabe avec pancarte sifflet ro tsy nandrobadra ro nitety tanàna nitety lalabe principal maventy jiaby ta Morombe to feno hiboko vahoaka nindra nitakindreo hoe alifasa jirama fa zay mijaly tanareo zegny voa 4 mois ro tsisy rano tsisy motro ro nijotso amy lalabe aleo hitandrignasa atsika nidravatra nisy tany Morombe Manawataka mnaza aende matupipiana na mara ministra sipna gacha yana tupikia jana
Ndeto vahoakan'Orombe mijano mikaikaika fa volana maro tsy mahita hazavana tsy ziro ny eo jirama tsy misy rano tsiko madio de tsy ela kory zany andalo rivokoza indrony mpanesy misy rano maloto zay atahoranay ny rano maloto mivala ny anakinay marary mietykany sabonanay tsy misy jiro misy zazao marary mila oxygène tsy misy jiro andefasana am'izany apara izany mijaly ao zay zany efa lasa azy batongava mba nareo mba enoy talaonay vahoakanareo ilo groupe fafazaka de maharitra ny jirama io Morombe miramira bezatsika mbario be nilahatra ro tsisy lidera radio ny arabo alo mare andesa pancarte sifli zava résultat boko hitanao volagnandreo i 2 fois successive ro nandalovan'ny cyclone 4 mois ro tsy ameno motro 4 mois ro tsisy rano tampoko anao volainga io mandeha l'hôpital eo oxygène tsy mandeha parce que tsisy courant olo jiaby vangoeny diarrhée azony rano maloto fa nitsika présidentsika izy nazony intoxication ta mazionda pa afidia kokobitsy fa vahoaka tsimoainy vahoaka eran'ny Madagasikara fa mivalany tay mivoaka lio amin'ny masony tay no ambila io fa mihinany amaniny ay parce que tsy avandreo tsy vadindreo tsy zanakandreo tsy anabavindreo reo miasa loha amizay fa tsika vahoaka migaka sady mihina raha tsy fihina mialatsiny za volanko tegna mankasitraka ro olatsiny ro isaka ro andegnany raha ro tsary tsy mikaiky zay karakory zako be karakory zako azy io zay mare karaha zegny ay le araka volagnanareo igny ro magnano io fahitelo résultat igny KMM ro nagnano Vatomandry ro nagnano Tamatavy ro nagnano 8 mars zo Morombe Jirama mbola ino koa raha ambesatsika ro niany nikaiky za marandrainy nankory naoda olo za boko magnano live koa zay kato bako volagindreo fa iny nivorivory nandiniky ty volagnanao hoe tsy handoa ty vola Jirama azy ifegna volango tanky tsy rétabli Jiramanareo ndraiky rano madionareo ka zay to bako fa mafy loatra ty mahazo anay naoda azy ifegna manomboky ny anareo kaza magnefa atsika amizay ino raha nje ataon'ny fanjakagnanaro tanareo zay ro ny fa niany marandraigny ro nikaiky zao igny raha nisy tam Morombe fin de semaine igny fa atsika sasany miambigny nino ro io tsisy lidera vahoaka on soja be on ray aman-dreny on dadin'olo ango vaviny feno iboko lalabe ny Morombe regnareo boka ho kritika amin'ny vahoaka teo zavatra Tamatavy 8 mars nisy ny Sambory nisy ny Tifiry nisy ny Vonegny non zonareo droanareo hakinareo mitaky raha mariny anareo ne tsy andeha nirobadra ino raha ambesanareo zava baka Taninarivo reo tsy maheky tragnondreo ravagna reo tsy maheky tandreo alegna reo mitsangagna voativitry reo ny Vonegna reo fa atsika ndefa maty iofo arabika mitrotro sosoa sabeda non les dormeurs doivent se réveiller mifoaza
Rony mitondra fa nareo ny fanjakagna, anareo tompiny fahefagna le peuple. C'est pas eux. Ce sont des criminels. Les TGV et les oranges et les mandarines et les voangsais. Faut réveiller les gars. Za fa zay mivolagna aminareo eto raha telo tadiavitsika. Liberté, décentralisation fédérale, gadra politika voix. C'est tout. Reo koa fa tsy hagnano zegny. Ho avy amin'ny angady sy ny aro gn'olo tsy ampizindreo jiaby. Tsotra simple ane. Koa fa tsy hainy mamaly anao bonjour ataova salam aleikum izy. Koa tsy hainy mamaly anao salam aleikum ataova mbola tsara izy. Koa mbola tsy hainy vangoa tefakato koa agny izy. Izy boko tontotry. Non mais franchement, atsika nazo ny fandrekirekin'olo reto. 16 ans Blanco. 16 mars 2009. 16 mars 2025. Promesse vibrant. Notondra joelina. Nisy vita. Mba apetrako aminao boka fagnontaniagna zandry lafatra. G7 nao ty. Nisy nefa. Ary apetrako aminao koa fagnontaniagna. Firy tamindreo fianakaviagna maty avana. Nanangananareo association G7 io nahazo fagnampihagna baka aminareo. Tsy mamaofa tany mandry ary tsy manogno ny bendriavagna anaty avana. Mba firy? Association G7 zegny anareo, association n'olo malahelo, le olo namagna gasy ralana bavy ray aman-dreny naty ny vonenareo 7 février. Niana anareo mandeha magnano association hoe fa mahafinaritra tsara ny ataon'ny fitondrana. Zegny ve fisaignana ary zandry lafatra président l'association G7? Azafady aminao zandry. Azafady. Aza to karaha zegny zay, aza to fotoka fangalagna, aza to fangalagna fotoka magnena koa G7 nareo. G7 criminel, oui, c'est ça. Andalovantsika hely mazinga. Mbola tsy nikabaka karakory ny afarany Coco Beach Resto. Fa za ampatsiaro raha ministre ny tourisme ndraiky ministre ny jeunesse et sport ary indrindrindrindra fa ministre ny fahasalamagna, ministre telo. Atsika jiaby koa natadidy na atsiaro je désile zegny za koa tsy diso. Aitseko za azafady. Za koa tsy diso tam je désile. Tsaro atsika le délégation baka Maurice na avy Tananarivo nazo ny intoxication. Nampimenimenigny reo baka ta Maurice. Ziny koa tsy resaka basket sport na ziny je désile. Aitsia za koa diso azafady. Est-ce que nafody ny fanjakagna le restaurant karakara sakafondreo Mauricien reny? Est-ce que nisy enquête le restaurant tompona andraikitry tamin'igny raharaha ny Mauricien nazo ny intoxication Tananarivo regny? Non. Jusqu'à ny ana marentetiny. Apatsiarovako anareo fanjakagna. Fotony Tananarivo. Fa atsika koty tsy mety misy jery ho zay aminareo. Zay tsy malegny Tananarivo. Zay tsy malegny vahoaka ny Tananarivo. Fa le ty fitondragna magnavakavaka ty ne ro io les ennemis de Madagascar. Les TGV, les oranges, ce sont les ennemis de Madagascar. Les Radjuel, les Tsay Christian et les Ravatomanga. Après m'zay, li kitrawakandro baka fara ro. Ro ny fahavalo pirenena. Fa zigny
zanaka atsika côté mba nagnano raha tsara, mba nagnano raha nety, afody restaurant. Oh, nampangena Antananarivo natao enquête. Zay amy province ma zay tsisy tribunal. Ouais, merci frère Chadler. Zay amy province ma zay tsisy tribunal. Zay amy province ma zay tsisy paky. Zay amy province ma zay tsisy bianco. Sa nindro jiaby napetrapetraka anareo eraka province regny. Décoration. Kofa tsisy asa andreo ravagna mpanonga aminareo Antananarivo any koa. Anareo zio ny angatainay aboaha certificat mivola fa vrai intoxication nazo anareo. Aboaha. Valako afakany fa mivolagna izy nandeha za tamy l'hôpital jiaby ta Majunga teo volaindreo tamy l'hôpital teo non atsisy olo azo zegny. Navy bakato ngiay raha Moktar Aladiny mitiligna amy sahafa amy tapi mivolagna fa nisy zegny. Aboabaka. Nahitsy naboakanao sary. Ataova karaha nataonareo didina azo narety morogno igny. Toro nagnabibitary betibetiky seconde. Serum tampoky zanao amizay serum miandra lagnitry serenginy serum, rano serum ambany ary izy magnano serum. Oh! Fa tapitry nataonareo visa. Fa tapitry nataonareo visa B. Fa laninareo visa C. Anareo zao ndia gnaniny visa E ndraiky visa D. Tsisy. Telo fo visa. Visa A, visa B, visa C. Point, basta. Salut Roger. Fazaka dalegna. Nefa regny Mauricien regny nitaky fagnadiadiagna tsy nataonareo. Nefa regny Mauricien sportif regny nitory tsy nataonareo. Fa ty parce que président république fotony ty Rajoelina ndraiky mialy ndraiky pitrawakandreo afody restaurant. Nagnino nareo magnano toetsaigny karaha io? Nareo zanak'olombelo edy fa za tsy matoky anareo zanak'olombelo. Anareo la famille ety. Tanareo ety. Moi maison. Zegny. Famille ety. Moi maison. Extraterrestre. Anareo jiaby nefa tsisy raha pare. Ro ratsy raha mahazatra asimo, ratsy raha mahazatra ro io. Manonga magnavatra tsika. Ngiaitsay Christian, Denzel Washington. Koa tsy Banque Mondiale navy nitondra vola. Tsay Christian tsy nandeha Japon mahavavy ndraiky ifasy. Nefa président ndreo nagnasasary eto Banque Mondiale sy ny FMI hoe koa ro mpamatsy vola mahazatra ro iankignatsika tsika tsy mandroso. Navy bakao Banque Mondiale ndraiky FMI amy vola nilanaky nitsanganany Tsay Christian. Nandeha Ankarabe, Ambilobe. Avy any za zandro. Anao mahita izy anao volana ty ma Denzel Washington sa ty dans un tatamo. Ndraiky lambanany, gros branany. Tiany volainao etiny any ma action dramatique sa action visa E sa visa D nandesiny ngiatsay Christian tambilobe. Tsy vola mpanjakana.
fa vola nameny banque mondiale ampitosaigna atsika agnamboaragna pont. Tanareo tsy pont io mbo andreo mafisindreo aroagnany pont vaovao. Zay volaniko aminareo hoe fitondram-panjakana ty patrimoine zegny tsy haindreo. Fanjakana tsisy vola, nde piasan'ny la mairie tsy voaefa. Tampoko nagnefa piasan'ny la mairie, nandetany. Ben oui, mari volagna anao chaque lera. Namiany mara Vatomanga 4-4 izy. Tsay Christian, amody vavanazy, nandeha amizay izy Ambilobe, nandeha izy Diego. 4-4. Andeha nkadalenao vahoaka ny avaratra, tsay Christian 4-4. Mba malalamy egnatra. Anao ny volagna mpagnano gazety ndreo baka mavandy karaha ro. Oh, banque mondiale. Oh, zegny hoe. Ndenareo fa tsy ameny banque mondiale tro saky volan'ny banque mondiale baka io. Nandesigny lingilingy tagny fo olon'ny banque mondiale. Oh, zegny hoe banque mondiale tsy magnamena ro trosa. Tanky tsy miboaka ny marigny jiaby. FMI fa tsy tia lalanareo 4-4 nameny mamra Vatomanga anao tsay Christian. Nitsangana anao nandeha Ankarabe mba Ambilobe andiza lalagna io. Amodianareo vavany vahoaka. Reo fa tsisy voalazondreo amin'ny banque mondiale Zandry Joakim e. Banque mondiale tsy mamero trosa. Fa firy trosan'ny banque mondiale tsy voampodindreo. Justement fanapena maso regny. Normal ane. Monde entier jiaby touché tempaka aminareo resaka cocaïne ataonareo zay eto Ambaribe. Tegna androbatinareo ny amin'ny Madagasikara amin'ny resaka cocaïne igny. Atsika mivolagna azy io Tananarivo fa miomboombo koa resaka jamala tsy hainao boka io koa. Ampidiriny ty fitondragna sy ny forongony pitra hoakandreo reto. Oh, Tananarivo atsika mikoragna azy io. Reo mangalatra sa reo mandrava asiny. Reo fa tsy vitany mangalatra fa reo mandrava. Normal banque mondiale, FMI, Union européen fa tsy magnamia reo. Nde arabo anefa ko masy tonga saigny. De toute façon maka arabo tsy afaka magnamia reo vola ko tsy akor baka amin'ny banque mondiale, FMI. Bah oui. Ary afagnamboara. Ino raha misy? Ambarako anareo raha misy Ambilobe. Ko azonareo ono rano mbola be tamizay. Camion ngara Vatomanga ny lahatra donc ata roapolo ta Ambilobe to tsy tafitsaka. Ino raha nataondreo? Betibetiky reo namorogno namboatra baky. Heureusement izy baky amin'ny moteur fa tsy baky tsy amin'ny fagnary. Betibetiky karaha n'importé. Ambilobe nagnapetraka projecteur ta mitsinjo agnaty rano Alignandra. Ino raha misy? Baky io koa fa nandeha Alignandra ro mampitsaka camion raha Vatomanga. Losy Voemaro. Voemaro mbola misy dossier mbesanay baka Voemaro.
misy raha tsy mazava ao ary hipoko koa tsy hoe la ve maro parce que misy olo tsy marigny koa ary le problème mbola ry zalabaka amy gendarmerie koa tompony raha tsy marigny ao ve maro fa miambigny dossier zay io hoabokana eto aminareo ny marigny koa tafitsaka amizay camion jiaby regny ino raha misy zao tsika mivolagna zao d'après passage ngai tsai Christian camion tsy haiko firy tonne tsy mahazo mitsaka amy baky io or que camion semi remorque mitondra conteneur firy tonne ny Ravatomanga mitsaka teo fa zao io camion tsy mitsaka amy baky io normal logique amy lafiny araiky rano mety apitrako ny question mitsai Christian hoe ino mba solution ndreo zao io ho meky baka rano io bakinareo tsy mandeha agnabony fasiky bakinareo tsy mandeha agnabony godro ino ampitsakanareo olo koa io andeha vandin'ino koa nareo ny andro tsy mampitsaka camion tsy haiko 45 tonnes tsy haiko 50 tonnes defa pare nareo Biolande milosy ny forongony baka ambanja fa kakaonareo tsy losy digoe defa mizahava sandra nareo remorqueur baka ankifiny mitondra conteneur nareo feno kakao feno lavany feno café mitsaka amin'ny ambarivo be ry aondrana amy sambo ambarivo be fa kakao nareo fa tsy mitsaka baky ifasy mahavavy fa tsy azo andesigny camion faroy maresaka ingénieur koa bady miaraka amy bado baky io zao fa tsy azo atao zegny koa mitsangana amy sisisiny amy rampiny baky igny le fitanagna baka aizanareo izy za teto nivolagna za mitsy nivolagna hoe aia moa bouée de sauvetage ny baky ty ino nivolagndreo zao tsy azo atao zegny mitsanga amy sisisiny rampy igny fa nareo jiaby mila mivoragnivo karaha agnomby miamby andrakiaka mivoragnivo nareo jiaby camion nareo tsy mahazo mitsaka teteky mboavy sprinter tsy mitsaka zegny raha nisy zegny ve fagnamboarana fizahavana fitsanjovana vahoaka amin'io RN6 io monsieur Tsai Christian mavandy anareo banque mondiale o zegny hoe 4-4 nanampenany mamy Ravatomanga masonao na vienao nandery 4-4 nde ankadalenao vahoaka ny Ankarabe anao mireare amy 4-4 anao nahazo 4-4 de vahoaka poretinao Tsai Christian anao boko mivola fa anao zanaka ny Ankarabe wow zay kazakadalegna Tsai Christian tsy anao magnano playboy nao avy amin'ny Ambariobeka hoe anao mizava oaka anao tsy mizava oaka fa anao mizaha tombotsoanao manongadia gotsika za magnambara iny tombotsoana anao koa mitia vahoaka ny Ankarabe tia vahoaka ny Avaratra valia volagna ny Madame Delarte ambassadrice ny Union Européenne roasinareo hoe nandeha eo volany RN6 jusqu'à ny anene zay miambigna anao PK0 jusqu'à Ambondromamy nambarany Madame Delarte fa tsy baka amparkazina Ambilbeka jusqu'à ambanja ity RN6 monsieur Tsai Christian za mampianatra anao BTP anao koa tsy mahay histoire ampianariko PK0 io ancien stade amy Jovena io devant bureau Diego 2 jusqu'à croisement RN4 RN6 Ambondromamy igny RN6 fa tsy jusqu'à ambanja igny atao hoe régional jusqu'à ambanja fa zakadalegna vahoaka
apodiky sanandro eto tsy hay Christian anao koa fa magnamboatra lalagna mibaka eto mandeha eto afa agnatin'ny calculn'io bon mais normal boka za asimo nabognondreo boka madamo iny parce que mahay boko misy jery plus que ro tsy voalafondreo boko nindreo olo koa fa misy jery nazy iny koa gasy misy jery mahavaly ro gadrendreo fa ziny koa vahiny misy jery mamatsy vola magnamero edy abognondreo navy tamila olo israelien ty ndraiky niany tsy voabogno DG-ny jirama or tsisy raha niova amy jirama nehenaty avy amile ataon'olo jiaby hoe jiramaty azabadoigna zay avatatry Christian anao koa misary ny katikaty aleva fo katikaty ameny mamara vatomanga anao amodianao vavanao fa tsy amodianao vava ny vahoakany avaratra anao ny fahavalo ny avaratry tsy Christian na sava na diana poteinao na fitadiago izy itanareo ro mavandy jusqu'à amy journaliste ndreo mavandy tandrignasanareo raha volagnindreo agnamboatra lalagna ro manomboka amy PK0 jusqu'à Geoffreyville tsy haiko na le journaliste koa maherafo tsy haiko na bady koa na tampony ny pesosindreo mialatsiny aminao zandry journaliste apodiko agnamboatra lalagna ro jusqu'à Geoffreyville parce que PK0 départ fa tsy manomboko amin'ny PK3 mba levanaro ono koa raha volagnindreo zay or ro mivola fa ro magnamboatra RN6 RN6 koa no manomboky PK0 fa tsy manomboky baka magaga na arasara RN6 manomboky PK0 ke anareo nagnamboatra RN6 zay baka amy PK0 jusqu'à navy amy PK3 io zay tsy namboarinareo fa ny contenareo zay baka amy PK3 mandeha jusqu'à Mbanja iny zay RN6 nareo zio amizay nareo andeha agnamboatra lalagna andeha amy tragnony tsay Christian Asakaram jusqu'à Geoffreyville commencé nareo amy PK0 wow mba zahavy edy raha volagninareo logique raha volagninao zay zala agnamboatra lalagna Geoffreyville izy parce que andalo amy tragnonany Asakaram ndraiky Geoffreyville commence PK0 fa tsy mikomansy baka amy PK3 kanefa ndraiky ro nivola hoe amboarigny ny lalagna RN6 jusqu'à Mbanja dikan'izay boka nareo tsy mikomansy baka amy PK0 mavandy olobe mavandy tsy tsara nga olobe mavandy tsy tsara afadisaka ny olo izy Jocelyn mandry tsara vorovoria lavanareo ty olo fahempaka raha volagnindreo koa tsy normal karaha nataon'ny ministre ny travaux publics tamina Tambaribe tagny izy mivolagna fa lalagna 70 km nde lalabe aminay Ambaribe ao fo tsy ampy 70 km izy mahita lalagna Ambaribe ao 70 km n'importe quoi tsy Christian anao mialaza ama ino raha ataony amizay tellement izy namian'ny Ravatomanga katikaty baka vavanazy mifody lalagna mandeha Geoffreyville izy agnamboatra parce que pesosiny Ravatomanga mamody vavanazy baka izy andeha agnano affaire-ny Zokla Jean-Luc tsy hipetraka mamera izy fa le PDS bekondro mitapikorogno de mitsangana izy fa hoe commencegna baka amy PK0
lalagna andeha Joffre izy fa lalagna andeha Ambanja ndraiky ro tsy nivolagna baka amin'ny PK0 or anao koa mandeha PK0 igny andeha Ambanja anao avy amin'ny PK3 io anao mivily Sakaramy dikan'izay boka tsy n'importe quoi ndeha mikoragna amindreo mandreraka tellement ro magnabatolo loatra atsika sara zanaka Diogo RN6 io mandalo aminay Nosimbary eo tsao tsy hainao ambarako anao tanànanaka RN6 io mandalo Mahagaga mandalo Mahavangony aminay agny izy igny fa zay kazabadoenao enao kabaro agaty vorovorietsy ao mandra mitandrema tsao vorovorondreo mare amiandreo toxication koa na ro vahoaka kadikadalendreo amin'ny any ndraiky toaka ro zeo amaly ba ke zegny raha misy dientsay Kristian andeha namboatra raha milanilana mandeha mitragnonany fa tsy andeha mivahoaka jira mandego mampitikiky za tsika varatra agny zala mampalahelo ananakay io izy liqueur vie zay tena mampalahelo ananakay nareo avaratra bora réglage nandeny za jirama nambaran jirama fa tsy amin'ny ato problème fa amin'ny anelaiky nandeha izy za anelaiky afa magnamboatra fa navy filtre tsy haiko zo na filtre air na filtre gasoil na filtre d'eau na filtre électricité tsy haiko bora réglage ampatsiaroviko raha hely anao frère ahaizanao hoe anao haiko boko tsika nifankahay tampifoloa atsika samy nianatra tampifoloa teo frère atsika samy tamy complexe teo frère bora réglage firaka io indisa miako anao ahaizanao fa anao haiko atsika ampodiko atsika samy nianatra tampifoloa teo aboko atsika samy mpianatra ny complexe tary anao ntiako ambara amizay bora réglage magnino anao mavandy na ino anao forcé ny fitondragna mavandy na ino anao mavandy amin'ny vahoakany Diogo monsieur de Pitain de Diogo karaha io boka nataony préfet net ambilobe fa navy pièce fa magnapetaka izy sur 6 moteur 4 fo mandeha ndraiky niany tsy haiko 4 moteur mandeha Mbariobe pièce io navy nefa zay mbola misy délestage zay mbola tsy mahazo rano préfet ne Mbariobe nivolagna zegny zio koa navy koa nianatra leçon koa ingay bora réglage fa efa magnamboatra ary andalana magnakefa izy enelaiky monte pièce une année anao karaha naveny agnarana anao réglage manino ataoko ty anao mécanicien de logique aminao ve zany monsieur le député Diego oui démonte il monte pièce une année Diego mijaly moto izy koa boka préfet ne Mbariobe mba vaiako parce que izy kapotra izy bady izy napetraka io pour être poupée bekogna normal amizay izy mikapokapoka sur 6 moteur 4 ozy izy fa mandeha fa vao monter zay Mbariobe maiziky zio koa anao zala anao le mécanicien nianatra tampifoloa tamy technique teo tsika jiaby avako il démonte pièce araiky il monte pièce vaovao 5 ans jusqu'à président nareo miala eo koa bora réglage anao fa déréglé ozy aminao anao déréglé no orange navy koa PDS bakao nandeha zaho jirama karaha ty efa ely tavela afaka navy koa tsy Christian koa nandeha la même chose
andiza problème jirama ndraiky renelek olo telo mbola tsy résoluf nandalo député nandalo PDS premier ministre boîte président Diego mbola mahiziky fo rano mbola tsisy fo nareo ne magnano vahoaka draba zay technicien karaha nareo koa atsika samby tapé flotte io pour réglage zay boka nanambarako Sandra nampilingiligy tsy haiko Kristiana agnasarina andalo ambilobe izy boko izy navidiako parce que izy mila agnamboatra lalagna andeha an-tragnonany à Joffreville parce que ro io fa orongagna ro io koa fa orongagna ro zay sady tsy mampaza masaka tsy manga masaka ro miregnina ro atoato mifotroka amy tany sady tsy hoan'ny biby lava tsy tsokoriny fa nisy le cocaïne volango aminareo lavitry traverse zegny fa miambigny dossier ela atsika baka mifarotry voe maro any fa misy raha tsy mazava voe maro karaha nataoko nivolagna teto alerte Ambaribe fa misy raha ipoko basy voe maro misy raha tsy mazava fa hoazitsika fo ndraiky dossier fotony misy mpiaraka amitsika makafy atsika ary miarady amitsika nampagnategna le dossier mboatsika le dossier agnatiny mitady dossier io atsika fa io koa nazotsika aboaka atsika eto re tagny rendagnitry ino marigny misy voe maro bah oui 13 député mitsika varatra agny za tsy me ino asandreo tegna tsy haiko nino asandreo 13 io karaha ataony boka député ny Ambaribe izy izy fa tsy masaky miseho vahoaka fa tsy endry raha andeha mbara vahoaka parce que lany le dictionnaire any vandy mialatsiny aminao Sandry la François nino raha nivolaniko teto tsary niesa-peo be tanànany Ambaribe député ny Ambaribe sous-préfet ny azafady préfet ny Ambaribe amy raharahany cocaïne dikan'izay misy raha tsy mazava nagnino tsy sakinareo volagna raha marigny anareo ne tompona andraikitry ao e aia anao député n'Ambaribe be tanànany Ambaribe préfet anao nasary farany nisy jeriny lingilingy taminay to anao sady en plus anao président ny OMC ny Ambaribe aia anareo tsy arignesapeo soi-disant président d'assemblée olo baka varatra baka antignana agny aia tsy arignesapeo vice président d'assemblée Jackman nagnino tsy arignesapeo amy resaka cocaïne ty fotony namanareo ary olobe nareo tompony sakinareo volagna paky tsy agnano asany ara-dalagna fa ene asany paky kolikoly tsy sakiny paky anambotra agnano arrestation olobe tompony entagna io masaiky magnano zegny paky comme malaza farô magnano asandreo madio tsy sakiny paky andeha agnano zegny même Bianco aza mbanigna zay vahoaka zay efa ny fo mitorimasony zegny raha mbarako anareo vahoaka fa tsy leran'ny fandriagna eky zio io zavanareo volaniko raha nisy tamorombe igny za ravoravo ndre za aligny igny tellement zany koragna amindreo baka amorombe ndraiky ny za raha igny vidéo iny alefandreo ndre za laboliny Paris Saint-Germain ndraiky Marseille adignako tellement za fan Marseille zay ndraiky resy zay resy ambony nahitry fomban-draha
fa hita mihitsy hoe le mesazy ny antefany vahoaka to fitondragna vahoaka le anareo mbola mandry mifoaza ataova pays mort ozy aminareo azy fegna jirama anareo zio kone anareo zio mirigna olo ambany volo fa raha tsy mampiragna anareo amin'olo ambany volo hoe anareo mipetraka an-tanà be fa anareo zio mira olo ambany volo nde olo ambany volo mbo misy lalampo kitasy ro mandoky bonheur ro mina bonheur ro boko mangala vodiny kakazo ro mikoragna kwa mamelatra lamo fa anareo tanà be anareo sady tsisy motro ny tsisy rano heureusement nde izy mbola ataoko entre parenthèse hoe misy ino agnarany motro ny tellement igny baliaka tsy haiko mibaliaka tsy haiko miboliaka heureusement misy baliaka nde baliaka zay tsy kiolaolo mavidy izy fotony raha io mandeha million et quelque akory mataony ivanga izy volany ekibany bazary fa lany lamba hoaniny oito mars natao koa lamba noity mars ty président Breto tsy andeha Mario be fa andeha Tananarivo andeha tao ino koa lamba noity mars nareo avako abe akajia o feky ataova agnaty vahatra vio tsaro ampiara amy lamba ry ndraiky ry dadilao lala mampitikiky za fitondragna ty ngosana baby tampoko lamba ty ny sasagna nambaran'olo za mirara raha mon dieu tiako Madagasikara tanànanakazana tiako franchement tiako e boko le fitondragnanay mihitsy mamparavoravo zay atsika varatra iny tsy andeha nonga Tananarivo am 24 avril anditsana président Macron sy ny namany atsika tokony andeha atsika varatra iny sikina lamba 8 mars tsika andeha Tananarivo hitsaina Macron zalahy lamba nividiny vola tsika tsy sikinitsika perte amonde amezaga karano elo labuyo non ori avako aby mapotokiky zala olombelo heureusement 8 mars nataonareo fety fa ziny koa tsy nataonareo fety marany io tsy agny lalagna ho Macron fa za tsy avy agny fa za mandeha Tananarivo be afataova sandra cotisation hoe atsika association Ambario be Ambanja Ambily be Nivorano Diego Sambava Antalandapa voe maro lamba 8 mars tsika andeha tsika Tananarivo le 24 avril tsika andeha tsena président c'est oui lala tiako anety fireneko ty non agnaho ozy anty maoromay tsetsetra tsy afigny ry zala fa mampalahelo atsika tegna mampalahelo atsika manonga Tananarivo ataova cotisation fa zio izy anareo nonga Tananarivo mitondra glacière fa tsy ho azony intoxication koa avy Tananarivo azala mon dieu zio ty koa fa mideplace mitondrasa glacière mitondrasa haninao tompony fa magnadary toxication Madagascar io aretigny izy io aminay Madagascar intoxication alimentaire tiako ty tanàna ty naoda monsieur azao fiagnarany président G7 monsieur lafatra
mandrosy le firenena ary mena terra. Ah mon Dieu. Te mifoaza atsika ry avako aby fédéraly abitra décentralisé kabaro fa io fa tsy pari raha ataonareo io halatra tsy megnatra volango aminao le journaliste nevaratra igny mivolagna fa hoe banque mondiale ta eny isy banque mondiale tagny nagnino banque mondiale tsy nivolagna basy tokony nataonareo interview boka banque mondiale tary nagnino leran'ny banque mondiale mitsidiky raha jiaby Antananarivo ataony journaliste interview sanareo tsy mahay volagna vazaha ka zay mahay volagna vazaha zay magnano interview ro ay fa tsy nareo ankadalendry tsay Christian Siramamy Vatomanga sy ny Orange namany hoe banque mondiale mon œil. Zay le agnaty 24 avril Antananarivo agaty. Zay tondra lambahoany netany 8 mars. Zala. Tiako ty fireneko ty ozy izy le hira raiky zay. Mivoleza mavandy anareo journaliste zalahy. Tsay Christian koa tsy nagnary raha nataony tambilibe ndraiky ta Diego izy nivonendra Vatomanga aloha mbarako ny mariny zay nagnamezandra Vatomanga izy 4-4 amody vavanareo Diego zafady mpagnano gazety ny Diego tsika samby namagna samby tao fa aza ribribegna zay azaka dalegna vahoaka donc isorako atsika jiaby nagnaraka teto fa za fofa magnambara zay he fa magnambara zay he hitandrigny raha fa atsika afatsy antignanao voe maro fa za avany any le firy zany volagna raha zegny fa io koa dossier io fa azonay anaovany alerte koa karaha nagnanaovany alerte Tambaribe ro tsy nitandregny rango 2024 zay ny alerte fa misy raha karaha zay tao ro tsy nitandregny le 10 mars 2025 ro votaitra niany le 17 mars 2025 zay fa mialerte misy raha tsy mazava voe maro fa niambigny dossier fo zay sotra tompoko la makasitraka tsopoko vavy ciao bye